My people, my people, Regina Daniel husband, wey dem dey call Nedu Woko, is at it again. He don arrest this Jaruma for the second time. No be that one be the koko wey dey the matter now. The koko be say he don even arrest Omoyele Sowore join am. Sake of say he chook mouth put for this Jaruma matter the first time when he first arrest her. My correct people, the tori wey e dey for ground today, before I go dey knack una all of them, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg o, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, e don shele again o. This time around, we dey hear say Nedu Woko, e don arrest this Jaruma for the second time. The reason be say, he talk say this Jaruma, when e be say dem suppose judge the case when e dey for ground, una know say e first use Olakpa carry this Jaruma some few weeks ago before dem come release am and dem come postpone the case, say dem go judge am inside this week. Lo and behold, when e reach the time when dem wan take judge the matter, that is Jaruma and the lawyer, dem no show up. Dem no show up. So because say dem no show up now, e come tell the Olakpa make dem go arrest am again for the second time. And this time around, dem talk say dem no go fit release her. Dem go leave her for inside that kirikiri, that place when e be say im come dey display food, talk say im don dash people some food for inside. E go dey there till the next time when dem go judge the matter again, just because say e no respect the law. So my correct, correct people, if una remember, una know say the first time when be say this Nedu Woko carry this Jaruma go kirikiri when he send Olakpa make dem come arrest am, person like Omoyele Sowore sef come chook mouth for the matter. In case you no know who be Sowore, na the oga patapata, the chairman when e get Sahara Reporter newspaper, when e come dey tell us wetin dey shele for the country. So my correct people, e come chook mouth for the matter when this Jaruma own matter dey for ground. E come make everybody understand say this kind arrest wey e be say Nedu Woko dey do up and down anyhow, anytime when e want am, this one na power e dey use. This na because say im get money. This one no be law im dey follow. This one na oppress, na im dey oppress this woman. Make e leave this woman alone. Say this woman na person wey e be say na una look for im trouble. Na una sef now come dey use Olakpa dey disturb am. Na the same way when you dey do people wey dey your village, na so you dey use your power and money wey you dey get dey collect land for their hand. And if dem talk, you go carry Olakpa go take carry dem, throway dem for kirikiri. My correct people, na only that one be the wetin this Sowore talk o. So when Jaruma sef come comot for kirikiri when dem don free am, e come see the post, e come appreciate this Sowore, she come post am for her handle. My correct people, na that one Nedu Woko see o, the thing sef, e come scatter e head. Right now, this Nedu Woko now sef don tell Olakpa sef say make dem carry am, make dem add am join Jaruma for inside the kirikiri for there. E be like say this man don pass boundary o. You no know say Omoyele Sowore sef na gbagbati na im be. Person wey be say whole government sef wey dey for obodo Naija sef, dem no fit follow am make wahala. Na you wey come be Nedu, na you go come follow am fit make wahala. My correct, correct people, na so e carry the Sowore, na so e carry am add am join Jaruma o. E no reach how many hours, na so Sowore sef come quote law on top of the Olakpa head. I know say most of all this our Olakpa sef when e dey use, e be like say na all those Osuegbe o. You know say e be like say this Nedu Woko sef, I don even dey think am say abi im get kirikiri when e just build for im backyard for inside house for there. When e dey use all those Olakpa dey work for am, e dey pay dem monthly salary, because I no come dey understand again. Anybody when e just talk, e go collect. If you just make spem, na so you go collect. The next thing go say Olakpa sef make dem come carry you. So my correct people, as the matter be o. So as he come dey ask the Olakpa question now, the Sowore come dey ask dem. Dem come tell am say the reason when e make dem carry am, when e be say dem arrest am, Nedu Woko talk say you when you be Sowore, you dey spoil im name. Say you don bring, that is a political career, you don dey bring the thing come down because of the thing wey you talk for im body. Say im get eye for politics, e fit become president or governor of Nigeria one day. And Regina Daniel, im wife, fit become the first lady. But the things wey you dey write on top im head, when you dey write for im body, this one fit make people, dem fit no vote for am. People fit come dey look am like say im no be better person. Na im Sowore come dey tell dem say before im go talk first, make una comot hand for im body. Oya, oya, make una comot hand for im body. Did you know the meaning of integrity? Na im Sowore come ask the Olapa, e come ask dem two question. Be say na cut and nail Olapa na im Ned Nwoko dey use, dem no even fit answer the question. Na so e drop the thing. I no fit read am o, because the way wey e take write the thing, no be wetin dem go allow me to talk. But I fit drop the screenshot for una, make una see am. As e ask dem one or two question, e come ask dem say, by the way, this Ned Nwoko wey una dey talk say dem don spoil im name, that is integrity, people don bring am come down. Na which good name e get before? This one na person wey be say e get integrity for the things wey e don do. When people don hear things wey e don take people eye see, no be the one wey be say e dey for the village, no be the one wey be say dem dey for Kirikiri. So wetin be the name wey e dey try to maintain again when e be say person dey spoil, when e be say e don already take im hand spoil im name? My friend, abeg make una comot hand for my body. Make una leave me. As I dey talk so, make una face front. Make una no look back again. Who born una? Who send una? Where are you from? And correct people, na so the Olapas, na so dem comot hand for Sowore body sharp sharp. Na so dem take release am o. So my correct correct people, if una see am, una go see am say, this Ned Nwoko just dey use power. That is, e dey use power on top of people wey be say im get power pass. When I see these things, I come dey wonder. Anyway, sha, I go drop the reaction, how some people sef take shook mouth for this matter. I come talk say if e be say this Regina Daniel husband, e still fit dey do people wey be say dem dey see food dey chop, people like Jaruma, people like this Sowore, e fit still dey use Olapa sef, dey take am dey disturb dem up and down just because say dem talk. E fit still dey do dem like that. Make you imagine say the ones wey e be say e come dey their village, wey e be say na poor people dem be, na poor farmers na im dem be. So that means say all these things wey we dey hear say e dey use Olapa, say e dey carry all the people wey dey im village, e dey put dem for Kirikiri, dey collect their land for their hand, fear no dey let dem talk. That means say na true. That means say e don even extend the thing come town o. No be only for im village again, e don extend the thing come. So the way wey im dey do am now, e be like say if you talk, you collect o. E no dey waste time. Any small thing, e don carry Olapa. E just be like say dem dey there standby, dey work for am. Im dey pay dem monthly salary. So my correct people, if una see am, if to say na country wey e be say something dey function well, na that Jaruma sef, na im suppose take Olapa dey disturb Ned Nwoko and im wife. This na person wey e be say dem collect 10 million, dem collect big money like that for im hand o. Nedu don dey coach Regina Daniel small small now. Regina Daniel don dey start from 10 million wey e dey collect for people hand. Na dem go come still take Olapa dey disturb am. Small small now, she go upgrade. She sef go dey collect land for people hand. Yes, na from clap dem dey enter dance. Una, I still surprise say this kind thing dey go on. Some people sef go still dey support the Ned. Eh? Na una beat am collect her things for her hand. Na una still dey use Olapa dey disturb am. People sef dey support the Ned, dey talk say, e do am well. This Jaruma, im mouth too much. Jaruma mouth too much. That one different. This one we dey talk now, this man just dey use power on top this woman. And people no wan see the truth. Dem dey bend the thing. Dem dey support Ned Nwoko just because dem like Regina Daniel. Dem no wan see the truth. Let's assume say na this same Jaruma, make we turn am around, say na this same Jaruma, na im collect that 10 million for Regina Daniel hand. E no come do the work. E come use Olapa dey disturb Regina Daniel. Make we turn am around. Una think say people go react like this, the way that they react for this matter? So my correct people, make we dey talk true sometimes. If we see the way wey things be, make we dey talk am right, because tomorrow the thing sef fit still extend come your place. You don't know. So my correct correct people, as I dey see this thing, I talk say, if this man be say e specialize na only to use Olapa sef, anybody wey just talk, e collect. Anybody wey talk, e collect. Ah, na there I come say this Regina Daniel na one chance na im enter. Because make una no forget say all this one wey e dey do for people body, wey this Nedu dey do for people body, dey use Olapa, dey carry them up and down. Anything wey dem do, na you find trouble, na him find trouble, na him sef go still use Olapa carry you on top. E go reach Regina Daniel body one day. Because me, I no come dey understand whether na this man now, im dey spoil this Regina Daniel name. Imagine, see the kind name wey e dey create down for Regina Daniel, because dem wan popular. Because Regina Daniel say e wan marry a millionaire, abi billionaire. Eh? Imagine, for somebody to do something with Regina Daniel now, e dey at, that is Odukwa risk. Yes, Odukwa risk, my people. Because even those brands wey dey work for Regina Daniel now, they go dey see all these things. If any small wahala happen between them and Regina Daniel now, na for Ned Nwoko to come use Olapa come carry them. Yes, it has risk to even work with Regina Daniel now, because if una see am, Regina Daniel now be like say e dey enjoy the thing. But no forget say this thing sef, e fit extend come your place and your mama place tomorrow. I pray make e be say dem no share garri tomorrow, things no fall out between them, dem no get problem tomorrow. This na the same thing wey this Nedu, go still do Regina Daniel and im mama. Na the same thing, my people. Make una reason am, na the same thing e go do them. For the fact say e dey sweet now, no mean say e go be like this dey go forever. Na the same thing e go still do them. So Mama Regina Daniel go tie her wrapper well, because I no sure say juju sef go fit do this one o. Dem say if power pass power, the lesser one go bow down. Because this Ned Nwoko sef, I no sure say juju dey sef wey go really fit work on top im body. Yes. Imagine, see the way e dey use olakpa, any small thing olakpa. Only him one. E be like say the kirikiri sef, the thing don full when e take dey pack people there. No be the one when e dey for their village when we hear say e don pack some go Abuja, kirikiri, pack some go, you know, carry them go Ogwashi-Uku, put them for the place wey e be say nobody sef go fit help them come out. They don dey there for years sef. They don be like say they don abandon them for there like abandon property. Regina Daniel dey enjoy am. As I come dey reason, I come talk say even this Moroccan woman sef, na God na him go help that woman. If to say that woman sef no be say him go their place for Morocco, let's assume say na Nigeria woman na him be. As him with Ned Nwoko now, the marriage sef, everybody don share garri, eh? Na so e for use olakpa sef go dey carry the woman, dey put am for kirikiri up and down. All these things when I see say the woman come dey do live video, sometimes e go come tell us say the marriage e don over. And I remember say e get the time when she come talk say him with Ned Nwoko no dey again, the marriage don finish. All those things when she come dey talk, come dey write sometimes, dey drop some quotes, dey do live video once in a while. Fear for no let am o, she for shock him. And nobody sef for even know say him with Ned Nwoko no dey again. We for dey think say maybe she just hide herself, just the way wey the other women hide themselves. Una know say Ned Nwoko get six wife. We be dey think say dem dey hide themselves, say that is dem no like social media, you know. They just na people wey be say they just keep themselves na only because Regina Daniel na public figure. Na later later now through this Moroccan woman now, na him make us come dey know say nothing like that. Say these women, none of them dey with Ned Nwoko, and none of them fit come out. Dem no fit talk wetin their eyes see for inside the marriage, because na Nigeria dem dey. If you talk, you collect. If you talk, Ned Nwoko go use olakpa carry you go put for kirikiri. The reason wey e be say e make am say out of all these women now wey don leave the Ned Nwoko, na only this Moroccan woman sef dey fit talk for inside, dey fit give us some information, dey give us some aproko. Na because say she dey her place. Ned Nwoko no fit use olakpa go dey do wetin e dey do the rest for Nigeria, go do them for that side. If to say no be that one, if to say Ned Nwoko get the power, e for carry olakpa all the way from Nigeria go Morocco, make e go there, make Morocco boys, make dem show am, make dem tell am say khaki no be leather. So this na the fame wey Regina Daniel dey look for, or na this one na the fame wey Nedu dey look for when dem marry each other. Imagine, see the kind name wey e dey create for ground for Regina Daniel. Make Regina Daniel just get am for her head o, say if e be say anything may pem tomorrow, eh, she go collect big time from this man. This man, eh, you see those him brothers, him mama, all of them, na kirikiri na all of them go end up, except say dem just respect themselves. Because this thing wey I dey think say dem dey do other people now, Regina Daniel dey enjoy am. E dey think say na prestige, na that is na respect, or you know, people go come dey fear am. Later later, this thing fit turn against her. So my people, I no just understand. Anyway sha, make I read some reactions for now wetin the Commenters Associations of Nigeria, how dem take shook mouth for this matter when e be say Ned Nwoko na e carry Shogore, e carry Jaruma, e take olakpa sef, dey take am dey push dem back and front every time. Eh? Na wow. E be like say the whole olakpa wey e dey for Nigeria now, na this Nedu na dem come do am for. Any small thing, olakpa. Any small thing, olakpa. Hey, hey. My correct people, make I read some comment for now. Somebody come talk say, "It's no longer funny o. I fear for Regina and her family pa." Another man come talk say, "Mr. Arrester, so the story we heard before about the land and harassing was true then." Another one come talk say, "Ned, help us make we arrest Buhari too." Another one come talk say, "Regina, come and beg your baby papa o. Person no dey play with am." Another one come talk say, "This man go soon arrest him mother-in-law." Yes, so if it be true, because una know say this tori wey we hear for some days ago, when we hear say this Pa Nedu, e don get another new wife. Dem still say the woman sef na still yellow pawpaw e still be. And na still small babe. We hear say sef e even dey smaller than Regina Daniel for age sef. When we come dey hear the tori, the last one wey we hear for inside the aproko, the last one wey we carry come for una, we come hear say e say any pem from this Regina Daniel mama, because Regina Daniel mama bin wan dey drag the thing say, make e hide am, make e no let person know. Before e come send serious warning to her, e come tell am say, "One more word from you, you no go step leg enter this our compound again, and your daughter sef, e fit lose the marriage." Na since that day na we no hear, because maybe the man don warn Mama Regina say, "You wan make you go join the people wey dey for kirikiri when e pack for there? You wan make you go join them for the warehouse? So my correct correct people, this thing fit be true. Say if this man say these people dem no respect themselves, this man fit still use this same power. Eh? E fit still use am against them tomorrow. Another one come talk say this Ned just want to be arresting everybody, and I don't blame him, but the yeye Nigeria, when small power dey, they want to act out. Another person come talk say this yeye Ned Agbaya Olori Buruku no sabi anything pass woman nyash and to dey arrest people up and down. Another one come talk say this Ned, as you fine reach, you come dey mumu inside. Eh? Anybody wey you see, you go arrest am. Na wow, no be small thing. He say this Nedu say the kind musu face wey e get, that is, e too fine. Another one come talk say make I no comment o before they go come even arrest me join am. Another one come talk say if you no get court money, no comment o. Another one come talk say by the time when he don arrest 20% of Nigeria, who talk about him, he will be tired, abi? Ned thinks Sowore na Jaruma. He should go and sit down, abeg. That was the same news Jaruma copy that got her in trouble. Reason Sowore was calling for Jaruma release. Regina Daniel, Pa Ned dey come for you and your mama soon. Na una remain wey e go arrest. Read the sign, is always written on the wall. Another one come talk say how many people Papa Ned wan arrest? If this man turn president, na all of us go enter cell o. Make una know. So he talk say he dey get eye to become president and governor of Nigeria one day. So if this man eventually enter, make una sef get am for mind say if you talk, you go collect. Na kirikiri na everybody go end o. So my correct people, according to the ogbonge blogger, when he first break this news, wey dem dey call Cutie Juice, come talk say please, it's sad that a small fraction of the force has decided to succumb to Mr. Ned Nwoko unlawful harassing and detaining at Ned beck and call. So now see say the thing is getting out of hand, it's too much. Any small thing go carry olakpa. So another person come talk for the comment section, come still talk say, I thought in Swahili, Regina and her mom na next, Ned go arrest them when the time come. Make I read the last one, my correct people. Come talk say, I am sure if Laila was in Nigeria, he would have been arrested too. Very yeye man. Eh? They use power upon power, up and down with this yeye character. So my correct people, make I stop for there. That na wetin I talk before say, if to say this Laila dey for Nigeria, make una forget story. Una even know say the time when she first break the news, when she talk say with this Ned Nwoko, dem no dey get, dem no dey marry. Before Ned Nwoko tell am say make he bring down the post quick quick, sharp sharp. Make she bring down the post and make she close her IG, make she no dey use IG again. Make she close her Instagram account. Can you just imagine? Dey for Nigeria, one from that side dey control for Morocco. The woman boof am, the woman no answer am just because she dey her country. If to say na Nigeria e dey, all those things wey e talk, Laila for do am by force. She no get choice. Fear no go even let am talk say no. So with this one, my people, una go see the kind man wey this person be, because the story wey we dey hear about am, the thing no just sweet for ear at all at all. You dey say people wan spoil your name with all these things wey you dey do. You never spoil your name finish, eh? Can you just imagine say, see the kind level wey Regina Daniel go shook head put? All these things wey we dey see so, years to come, the thing dem go affect Regina Daniel well well with him mama. We still dey here now. We go still come carry the amebo, we go come still tell una. When the thing go dey shele, we still dey this social media dey do the aproko. We go come still tell una. So my correct people, I wan make una shook mouth for this matter. Wetin una think for all these things? How una see am? How una think am? Make una drop una own comment below at the comment section. Make I leave una for here o. If update still dey this matter, I go still come drop am for una the way the thing dey hot hot like Timaya. Meanwhile, I go leave una here today. I go see una very soon for my next video. Abeg o, if e be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God go bless una for me yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.